Elsku kæru Píratar og gestir. Mikið fylgi í skoðanakonunum hefur verið þungamiðja umræður samfélags okkar um okkur. Og mörg ykkar sem hér eru inni eru nýlegar. Það sem ánægjulegast er við allan þennan stuðning út í samfélaginu er að þið hafi ratað til okkar. Félagatala okkar vex hratt og örugglega og með þessum vexti fylgir aukin ábyrgð félaga sem hafa lengur starfað innan Pírata að miðla grunngildum okkar til ykkar hinna. Öllu okkar innastarfi sinnt á sjálfboðliðum, framkvæmdar ábyrgð, hítan og þungan og allri framkvæmd sem yfirleitt starfsmaður sér hjá öðrum flokkum og er ég þeim óendanlega þakklát fyrir alla þeirra vinnu og mér langar til að við klöppum fyrir núverandi framkvæmdastjóra. Bæði hér innan borgarmarka og út um alland og klöppum líka fyrir öllum sem hafa lagt eitthvað á mörgum. Öllu okkar innastarfi er seint á sjálfboðaliðum, já. Okkar pólitíska miðja snýst grunnstefnu okkar og okkar krónpás er píratakóðin. Það gott að hafa skýran og já, rótfastan grunn í hugmyndafræði sem margt er ólíkt annarri dæmigerðu stjórnmála hugmyndafræði. Við skilgreinum okkur hvorki til hægri en í vinstri. Við skilgreinum okkur fyrst og fremst sem fólk sem vill mannúðlegra samfélag með því að tryggja borgarleg réttindi okkar í lögum sem og í framkvæmd. Margt hefur breyst í samfélag okkar eftir að heimurum fékk gefið við stórkostlega verkfæri internetið sem er kallað að risusunum klippurvál. Það verkfæri hefur gefið okkur tækifæri til að tengjast öðrum á milli heimsálfa og já, sveitarfélaga. Það hefur gefið okkur tækifæri á öðrast þekkingu sem áður var ekki auðvelt að hafa aðgengi að. Það er það sem þetta verkfæri hefur þú gefið okkur meira en nokkuð annað er tækifæri til valdeflingar, eru miklu fleiri en áður tíðkaðist og fólk getur á auðveldan hátt búið til samfélög í netheimum sem leiða af sér samfélög í raunheimum. Eins og ótal dæmi sanna. Það var til þess að auðvitað fyrst Facebook síða sem að lagði til að fólk kæmi á mótmælinu með búsáhaldin sín á ógleymanlegum tíma árið 2008. Nú erum við Píratar í þeirri sérkennilegu stöðu að við eigum raunverulegt tækifæri á að breyta þessu samfélagi grunninn. Engu okkar óraði fyrir þeim mikla meðbyr sem við höfum haft. En hvernig ætlum við að nota hennan meðbyr? Ætlum við að nota hann sem efni við í róttakar breytingar eða sigla inn í hinn lygna fjörð hefðbundina stjórnmála? Fyrir mitt leyti þá hef ég engan áhuga á því. Ég er auðvitað. Takk fyrir þetta. Ég er auðvitað fyrst og fremst aðgerða sinni. Manneskja sem trúa á mátt og skyldu einstaklinga til að breyta samfélagum sínum ef maður upplifir að eitthvað er að í samfélaginu eins og til dæmis óréttlæti. En það er mikil freisting sem felst í því að falla ekki alla sömu pittina og aðri flokkar. Við getum auðveldlega reynda að tala inn í þetta fylgi og reynda aðlega okkur stemmaranum í þjóðarsálinni á þessari stundum. En það er ekki þannig stjórnmál sem ég langar til að taka þátt í. Við getum auðveldlega lofa alls konar mjög þörfum breytingum með bútasaums aðferðin núverandi stjórnarfars þar sem tekið er á bráðavinda en ekki hugað á orsök hins kerfislega vanda og mismununar. Það er ekki þannig stjórnmál sem ég langar til að taka þátt í. Það er auðvelt að búa til stefnu, það er líta vel út á blaði og í tali, en framkvæmd stefnu og að huga af öllum þeim afleiðingum sem að í henni ferst er síðan allt annar veruleiki og öllu snúnari. Ég er ekki að segja að við getum ekki gert það, en það er ekki bara hægt að gera það í núverandi kerfi án þess að eiga hættu á því laga teknilega vist kerfi landsins fara úr skorðum. Það er nefnilega svo ólega flókið. Að ég vil vel meinandi fólk getur gert illt verra með lagabreytingum.
Maður þarf nú ekki að líta lengra en til tryggingastofnunar og allra þeirra flóknu laga tæknilegu breytingar sem oft gera eitt verða. Til þess að laga lífsvið og væri þeirra sem eru í viðkvæmustu hópunum hérlendis þarf meira til en bútasaum. Heildræn breyting verður að eiga sér stað og til að hægt sé að framkoma hana þarf aðgengið upplýsingum hvernig þetta kerfi virkar og ferja það á að þjónusta. Okkur öll vandalega. Ég með róttaka hugmynd hvað verður nauðsynlegt, skemmtilegt og já, píratalegt að gera fyrir næstu kosningar og ég ætla að leggja hana fyrir þennan fund. Í þeirri einlægu von að ég ná að afla henni stuðnings. Þessi hugmynd hefur verið gerjun og mótun síðan ég sagði hana fyrst upphátt í viðtali þegar við vorum með rétt að skríða yfir 20% í skoðanakönnunum. Og hey, við minnkuðum ekki fylgi þrátt fyrir það. Síðan ég fengið lánað dómgreind og álit frá mörgum félögum innan Pírata og ætla nú að fara yfir hana lið fyrir lið með það að leiðaljósi að við í sameiningu getum útfært hana besta mögulegan máta saman. Og þess vegna ég svo óendanlega þakklátt út af þetta rýmar svo vel við þar sem að meiri hluti ykkar ákvað að vera mikilvægasta málið álit að. Ef við fáum umboð til að hafa eitthvað vægi fyrir næstu kosningar, þá eru nokkra valkosti að ræða. Sá valkostur sem fær mitt hjarta til að slá og mig til að fara á fætur á mótnana er eftirfarandi. Við leggjum það til fyrir næstu kosningar gerir þeir sem hafa áhuga að vinna saman fáið þeir umboð bindandi samkomulag fyrir kosningar. Enginn útilokaður frá því að gera þetta bindandi samkomulag. Samkomulagið hinni ber eftirfarandi. Á 6 mánuðum verður gerðar 2 aðgerðir. Nýja stjórnarskráin verður lögfest og boðað verður til þjóðaratkvæðagreiðslum hvort að halda eigi áfram aðildarviðræðum við ESB. Allt annað sem þarf að gera á þessum 6 mánuðum eins og til dæmis samþykkt fjárlaga verður gert án breytinga. Á þessu tímabili þarf að eiga sér stað mjög vel og öguð úttekt á allri stjórnsýslunni. Helsta hlutverk ráðherra væri að ráða til sem bestu mögulegu stjórnsýslufræðinga og sérfræðinga í opinni og nútímalegri stjórnsýslu, bæði hérlenda sem erlenda og verkstýra þeim í þessari úttekt. Þá er nauðsynlegt að skoða hvort að núverandi til dæmis ráðuneytakerfi er gagnlegt, en mikið um það að ráðuneyti sé í opinni samkeppnum fjárlög og heildræn stjórnsýsla þar sem heildarvelferð þjóðar og þjóðarbús er ekki á oddinum. Heldur smákóngaslægi sem oft bitna á þeim sem kerfið á að þjóna, okkur. Það eru margir sérfræðingar sem við getum leita til sem hafa náð góðum árangri í stjórnsýslunni í sínum heimalöndum og það veit svo heppilega til að nokkur okkar innan Pírata hefur mátt tækifæri til að kynnast mörgum þeirra. Ef þetta nefna einhverja sem ég hefði áhuga að leita til, þá dettur mér fyrst í hug Finnland en þeir hafa til dæmis opna stjórnsýsluna sína mjög mikið og þeir opnuðu fjárnáðu sín á síðast ári. Verkefni sem að ráðast í núna í aðdraganda kosninga er að hefja þá vinnu sem þarf til að skoða hvaða er í mismunandi ríkjum sem virkar til valddreifingar og valdeflingar. Í heildin endi þetta stutta kjörtímabil ekki taka lengri tíma en meðgöngu, þar að segja 9 mánuði, alls, því að það þarf að gefa smá tíma í undirbúning fyrir kosningar, fyrir næstu nýjar alþingiskosningar. Annarkort mögur nokkur takast að gera þetta vel eða illa og við munum njóta stuðnings í næstu kosningum þar á eftir í samræmi við þetta mikilvæga verkefni og hvernig okkur hefur tekist til. Mér finnst þetta vera verkefni sem ég til að leggja allt í sölurnar fyrir og það eina sem getur orðið til þess að ég treysti mér aftur í framboð. Tilhugsunum hefðbundi stjórnarfar er mér óbærileg. Ég hef séð hvernig þetta virkar þarna inn í kerfinu og þessi hugmynd er það eina sem ég dettur í hug til að nota þá stjórnmálakrísu sem nú ríkjandi hérlendis til að laga grunninn til frambúðar í samræmi við það sem kallað var með svo afgerandi hætti í kjölfar hrunsins. Ég gamalt tölvunörd og hef mikinn áhuga á kerfum. Þau kerfi sem við höfum núna eru úr sér gengin og ástæða fyrir þessari miklu óánægju svo margra sem búa í samfélaginu okkar er vegna þess að fólk upplifi sig ekki lengur örugt í kerfinu og allt og margir falla í gegnum risa möskva kerfiskallan. Allt er einhvern veginn að molnað innan. Heilbrigðiskerfið, húsnæðiskerfið, velferðarkerfið og peningakerfið.
Allt þetta hluti af einhvers konar vistkerfi sem hefur, sem allt hefur áhrif á hvert annað og ómögulegt að taka bara einn málaflokk út fyrir svið og ætla að laga hann að þess að hafi áhrif á allt hitt. Til þess að við getum skoðað almennilega kosti og galla borgaralauna, þá þurfum við að fá almennilegar upplýsingar á hvað það myndi kosta í framkvæmd. Kannski væri það þannig kerfi sem best verið hrundið á stað með því að tryggja öllum umbjóðendum tryggingastofnunar borgaralaun og þá var hægt að leggja niður gamla kerfi í núverandi mynd. En maður leggur ekki niður kerfi fyrir maður hefur smíðað nýtt til hliðar til að setja fótum leið og því gamla er leist upp. Og þetta eru rosalega stór verkefni sem að mér langar svo mikið að við gerum. Ég sé núverandi stjórnarskrá eins og fyrsta makkan minn sem ég fekk mér árið 1991. Ég get valla ræstöluna og ég nota hana herst sem stofist ás. Ég get nota floppidiska sem flestir eru týndir og ég get ekki farið á netið eins og þetta og gert það sem ég langar til þess að gera eins og bara á Facebook eða Twitter eða Vasa í Netflix eða hlusta á Spotify. Nei, Netscape hefur ekki verið uppfært langa hríð. Nýja stjórnarskráin aftur á móti eins og nýja MacBook Pro partumann. Það hægt að setja henni öll nýju kerfin á vannkvæða og uppfæra gömul. Það hefur verið reynt að gera heildræna stjórnarskrá í 70 ár og ekki tekist. Þessi nýja stjórnarskrá nýja MacBook Pro. Eintómur bútasónur á þess að fólk upplifa við sem er samfélagsáttmála sem endurspeglar þjóðarvilja. Margir sem segjast unna lýðræðinu eru samt tilbúnir að taka sér það vald að halda áfram með bútasónum samanber enn eina stjórnarskrárnefndina sem nú verið að störfum. Ég verða viðurkenna ég á bátt með að treysta núverandi valdhöfum til stjórnarskrárbreytinga er lútað auðlindarákvæðinu sem og málskotsréttinu til þjóðarinnar. Er að breyta gegn því sem var svo afgerandi í þjóðaratkvæðagreiðslunni 20. oktober 2012. Hvernig halda þau að það sé réttlætanlegt að þau fari og bara breyti því eftir sínu eigin höfði það hvað þeim finnst niður? Jú, setjum höfum í staðan fyrir 10%, 15% og síðan einhverjum svona auka þröskuldum bara margir þurfa að greiða atkvæði sig. Mér mjög illa við þetta. Hinir valkostirnir, sem sagt þessi valkostur sem ég kynnti og hinir valkostirnir, þeir eru þekktir og þeir eru mjög hefðbundnir. Píratar færi stjórnmálastarf samstarf með einhverjum öðrum flokkum og það myndaði stjórnarsáttmáli til 4 ára í reik og innvarsfylltum bakherbyggjum, einhverja ráðherra og miðstjórna, sáttmáli við alltaf þannig að stefnumálunum yrði fórnað. Það alltaf þannig ef það gert þannig. Og fólk verður áfram reitt og það verður fyrir vonbrigðum. Og það leitar ég að vilja einhverja farfi eins og hefur gerst í Evrópu og við hefum séð byrjað að gerast hér. Við gætum líka fengið að vera í minni hluta, gaman, og það væri kæra vinni við erfitt í lengi. Því að það nú bara þannig að mjög mörg aðkallandi verkefni sem þarf að ráðast í eru þess eðlis að minni hlutin fær aldrei tækifæri að móta að koma í gegn nýjum stefnum. Nema einstökum kraftverkamálum sem gerir stundum með mikið samfélagslegri ólgu og ber bara nefna helst ymmi. En í ljósi þess hvaða mál fór óttinn í betri aðalfundur til að ræða á þessum fundi þá má segja stjórnarskráin og lýðræðisefling á sér mikið hljómgrunn meðal Pírata. En þau mál nutu mest stuðnings á meðal þeirra sem tóku þátt í þessu verkefni með okkur. En allir félagsmenn Pírata áttu kost að taka þátt. Mér finnst það frábært. Takk fyrir að vera með og taka þátt í að móta samfélagið okkar. Við getum breytt þessu staðna að valda klíku kerfi saman. Ég samfærðum það. Ef við getum ályktað það á þessum fundi að við viljum fara í þessa róttæku leið saman, þá er ég svo óendanlega bjartsýn á framtíðin okkar. Það eru einstök forréttind að fá tækifæri til að vinna með ykkur og muniði allir Píratar eru gaftinnar. Við erum breytingi sem viljum sjá í samfélaginu okkar. Þjóðin augljóslega búin að fá nóg, hristum upp í þessum kerfum og hættum að vera hrædd. Takk fyrir.